Intay nga daydayawin, intay nga daydayawin, intay nga daydayawin ni Jesus. Rakot at nay duma, dagiti pastores mapandang agdardara si Jairo. Datun kinsa iindain huyog, intay nga daydaya, intay nga daydaya, intay nga daydaya, ni Jesus. Anak ni Diyos Ama, Diyos awan tungpal na kadadayo dito'y daga, kas maladagan at parangin ni Jesus. Intay nga daydayawin, intay nga daydayawin, intay nga daydayawin ni Jesus. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kakabsat adda tayo ti umuna nga amisa tayo ti aginaldo, ti panagsagsagana, ti panangrambak tayo, ti panakaipas ngay ti Mesyas, nga iso tinang pasanto kada tayo. Dawaten tayo ti panangibaba at tinasantuan nga ina, tasapay kumata makapudno tayo, agtongpal tayo mat iti amin a puso nakim ken panunot, iti pagayatan ti Ama. Tapno nga rod may karita ang makiranod, iti dahi tinasantuan a misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi ken managayat. Yatay amin kuna tayo, agkon pisarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayumet kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid kan liway ko. Basol ko, basol ko. Isungag pagpakaasiak ken Santa Maria agnanayo na Berhen, kadagiti amin nga angheles ken sa santos, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, ket kalpasan ti pan nakapakawan, dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Apo mga sika, apo mga sika, pakawanem basbasul mi, bidot na kurkurangan mi, italawen na kamkadi, nakalmesan na kempus mi. Kristo mga sika, Kristo mga sika, pakawanem mas basul mi, bidot na kurkurangan mi, kitalawen na kamkadi, nakalmesan na kempus mi. Apo mga sika, apo mga sika, pakawanem basbasul mi, bidot na kurkurangan mi, kitalawen na kamkadi, nakalmesan na kempus mi, nakalmesan na kempus
sumi. Gloria iti Dios, iti kangatuan, ket ditoy dagakapya, kadagiti tattao na imbag ti panat naknakemda. Ibunan nagdaka, itanok da ka pagrugba, banda ka daydaya, wenda ka agyaman kamken ka, gapu iti na indaklan adayag mo. Gloria iti Dios, iti kangatuan. O Dios, na ilangitan nga ari, Diyos Ama, aman nakabali namin, ket sika apumia Jesu Kristo. Bugtong nga anak ti Diyos nga apo, Kordero ti Diyos kenanak ti Ama. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Sika manghikat, kadagiti basbasul ti lubong, kasiyan na kami. Sika manghikat, kadagiti basbasul ti lubong, awatem kadaytoy arararaw mi. Sika situtugaw, iti makanawan ti Ama, kasiyan na kami. Gloria iti Dios, iti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo tinasantuan, siksika tiya o siksika iti kangatuan, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, kinayat mo ti anak mo, mangala iti bagina iti tiyan ni nainggasatan a Birhen Maria, kas impakdaar tay anghel. Ipaay mo kadi ada kami amamati ani Apo Santa Maria napaypayso nga ina ti Diyos, kalakaman mi ti panulong ken panangibabaet na. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ni Sirak.
Dimteng ni Elias akasla apoy. Gumilgil ayab akasla apoy dagiti balikas na. Inieg na tibisin kadagiti tattao, ket adu tinatay kadakwada gaputi kinapasnek na. Idi nagsao tinagan ti Apo, linapdan na ti panagtinag ti tudo, ket italo a pasamak. Pinababa na ti apoy. Elias, nakaskas daaw ti milagrom. Siya sino ti makatulad kadagiti inaramid mo. Iti kamaudyanan na, naipan ka sa dilangit iti allawig agil ayab. Iti lugan aguyuden dagiti mapapoy a kabalyo. Kuna tinasantuan a kasuratan, anakasagana ka ngagparang itinaituding a tiyempo, tapno pabaawam ti pungtot ti Dios, sakbay a bumtak, tapno pagkapyaem dagiti amma ken anak. Ken umungem manen dagiti tribo ti Israel. Nagasat dagiti sibibiyag tupay a makakita ti yaay mo, agraman dagiti natayen, anangay ayat ti Dios, taagbiag kamimet. Ti sao ti Apo. Ipaay mo ti ayat mo kada kami o Diyos, kaya't may salakan kamto. Ipangag na kami kadi o pastor ti Israel. Denggen na kami sika mangidaldalan ti arban mo. Sika si tutugaw iti tronom, iti rabaw dagiti karubin. Ipakitam kadi ti pigsam kada kami. Umay na kami kadi isalakan. Kasya na kami o manakabalin amin na Diyos. Tanawagan na kami manipod langit. Kaya't umay mo sa lakniban to'y kaubasam. Umay mo ispalyan dahi to'y ubas nga imulam. Dahi to'y naganos nga ubas a pinapigsam. Sa laknibam dagiti tattao a pinilim, aywanam tinasyon a pinapigsam. Biyagen na kami kuma, ket agdaydayaw kamtuken ka. Uray ka anuman, lida kanton panawan. Tinadiusan nga ayat na itetay kenkwana Idayaw nga wan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti pannakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Idi sumalsalog da iti bantay nagsaludsod dagiti adalan ken Jesus. Apay ako na dagiti mamaestro iti linteg a masapul nga umay nga umuna ni Elias. When insungbat ni Jesus, umay nga umuna ni Elias tapno tarimaanen na amin abanag. Ngem daytoy iti ibagak kada kayo. Imayin ni Elias ngem sa andaan na ilasin. Inaramid dakit di kan kuana ti kinay kayatda.
Kastantumet ti aramiden dati anak ti tao. Iti kasta na awatan dagiti adalan ani Juan Amammunyag ti sarsaritain na kadakwada. Kakabsat ti Ibanghelyo ti Apo. Good morning. Adda contemporary mi ijay seminaryo idi. College kami. Nga panpanaganan mi ti obispo. Nga nga nakapagpadi. Tapay nga panpanaganan mi ti obispo. Nakasansanto no daytay no gamin no rumwar kami no daytay kuma free day. GP, General Permission ko nami, agrorwar kami kasla ingkamot aggatang ti kayat mi agpasyar, half dila ang kalakumano. Domingo, malpas misa, the whole day jay. Ngam ti Huwebes, iso day pa nagpapasyar, mi General Permission ko nami. Kung masapol nga di jay, no rumwar ka, isura mo ginagan mo, date ay, oras ti ipapanaw mo. Sento no agsubli ka, manyamo lang oras di panag sublim no before 5:30 masapol nga 5:30 adda kadyayan. Kadayto nga dayto nga seminarista nga kadwami panpanaganam mi obispo taji sakbay tinagan na Rufo Abaya kunam kumanya jisakbay tinagan na ikan na ti cross. Kati mangikabkabil ti kas di obispo laeng. Ha nga mabaling oray sakpadi akjak mabaling nga ramideng iso kung kunami ka data ni bishop kunami apaya sabsabali ta apaya nagbabasketball kami agsan Santo Rosario no di agpaparty kami nga agraragsak apan agkarkararag ja kamunuan nya ti basta jay no kumano panagayayam sabali ti ubraan na into no daytay panagdadalos agkarkarate kas jay kumakala daytay sabsabali so kung kuna dagi jay duma ka adan sa mulmulluong na kung kuna da ka oyang kay agkaskas talo kayo daytay agpadi baka hantay nga makapadi baka isunto ti Paris priest tayo kung kunami nga luklukwan. Kanagado mang ibaga nga agpadi nga talaga tanaka sansanto nga rod. Ori no nya teramidem mi apo nagwapo daytay anya mom clerical garb mi daytay nang napura nangisit nga adda kas jena kada adda pa panami naka-clerical akan hayon. Nakaiggan ti Santo Rosario. No agraragsak kami kala ko mano daytay adda mo party mi dijay agraragsak kami la yakan kaan ragragsak kin kinantaan aglulwalo. Diya kamo no ayan natatanam mga nagpadi. Da kami mat, ori kas ano kararag min, ado pumusta, dapay madari nga pumusta. Hindi makapagpariyan, kunana ori sing-singput ko tarupak, awan latak. Awan mamati nga makapadi ak, dapay pumusta. So kunana, patsin yun nagpadi data, kunada ka. Talaga amot Norupa pagibasaran na kasi, no, mga yat mga mangurdin kumakas lakas jay. Wan narigat ti makapudpud no. Uray dito ijibangilyo tayo ni dirabi inagmayatan di pa nang ibagana anya diya imay ni Juan insagana na nga ro ti mission ni Juan Bautista nga kasinsin ni Apo Jesus kapidwa ki dia kasin ko na dagam datoy kapidwa at agkasinsin ni Elizabeth ken ni Maria imay anya ti bado na badot Camilio dudon kindero ti kinkinnan na ijay ang nagiwarwaragawag na imbaga na nga agbabawi isagana na ti dalan ti Apo inya ti imbaga dagiti tattao adda mulmulluong na tadi jay wagas ti panagbiag dakas lasabsabali indifferent kunatayo kuma imay mo ni Apo Jesus kunana jay ebanghelyo tay dirabi nakiinom nakipangan ay sabali mo ti kunada nya ti kunada rawot ken mamartek. So ayo uni makipangpangan kada kayo tay bagayo mga rawot ken mamartek. Ore atahan agyaw awid. Kada ni Juan Mamunyag imay nagsingpet sa balit imbagada imay mo ni Apo Jesus nakigayam ginayam na dagitay hanga kay kayat ti tattao prostitute dagitay kung kunada nga agsingsingir ti buis dagitay awan adal na dagiti impang pangruna ni Apo Jesus ibagada mo rawot mamukin mamartekan kasino nga minti makapudpud no daytoy man ebanghelyo tayo tatan agko-connect da mo laeng itsumalsalog da kunana anya dayjay imay apay kunada nga masapol ka di nga umay ni Elias kunada ni Elias propeta
taawang nga ti communication tayo kini Apo Diyos no nga babaan ti maysa nga propeta. Kakunada pa'y masapol nga imay ni Elias, nga umay ni Elias kunada niya ti kunana, imayan ngam saan nyo manen nga nailasin, hanyo manen ang nailasin. Ngam ti ibagbagan na nga propeta ni Juan Amamunyag, nga umay na isagana ti dalan, ngam di damot mari na di kaadda ni Juan. Apan da garud pinutulan ti ulo nanta, nagsao iti pudno, imbaga na dagiti panagbabawi da, dinilaw na dagiti maditi aramid na, ay ipinaputulan da ngarudan. Dahito yan ti set up na dahito ibanghilyo tayo nga ni Juan, nga umay nang isagana, awam mo laeng. Katatta, dahito'y dagiti 3 Sundays, 3 nga Domingo ti Adbiento, panagsagsagana, kunana iti second coming, diyo umay ni Apo Jesus, iti maikadwa agundaway, maikadwa adaras. Ngam manipod tata 16, aging gana no 24, ti isaganaan tayo, matrambakan tayo, daytay immuna, ngayo umay na, iso day di pan nakaipas ngay na akas, ubing, nga imay ti Mesias, tapno, patanukan na tilubong, isalakan na tilubong. Kaya dahito nga panagsagsagana tayo, na ibagatay man idinaminsanan, masapol nga itinakam puso panunot tayo, diwagas ti panagbiag tayo, kuna tayo, sisasagana. Nadalos na ragsak a panagsagsagana saan analiday. Haan nga nairot nga panagsagsagana, no di si waya-waya, kuna tayo manan. Sublianan tayo manday jayan. Kano kitaan tayo, tipay focus tayo tatta, ti panagsagana, maidaton kini Apo Santa Maria. Taapaya, na isagana isuna mo't insagana ti Diyos, tapno umay ti mangisalakan. Idisyo ti nang isagana, tapno madalusan ti dalan. Umay ni Apo Jesus, ni Apo Santa Maria tinausar. Kagas ano ti panagsagana na, no kitaan tayo ni Apo Santa Maria, insagana ti Diyos, haan lang insagana ti Diyos, ti maikadwa ti panagsagana na nadalos, kindi jay puso na situtudyo nga sumurot iti pagayatan ti Diyos. Kano kitaan tayo, tatay, ti agpatokar kami tayo parbangon, ay wanggayam ko nakpay din, tatay agpatokar da giti kakadwa tayo ita loudspeaker tayo, tatay agpatokar da, ay wanggayam apay nga, kasla mo awan mangmangag unay nga Christmas songan. Kada nga idi ubingak no September, di mo no September idi nga ala, nyanaganan, tumanugtugan ti Christmasan, no apay mo no makangag ka ti Christmas song, adda sabsabali nga ri nana. Diya ka mo no niya nga espiritu mo, kanyak laeng diya mo kanyayo. No apay nga no ti agpatokar da ti Christmas songan ka adda sabsabali, kasta amboyo di ayan mi jay barangay di sitio mi. No dati alas 2 pa ilaang agpapagna kami nga mapan ijo basit kami di simbaan idi mapunno awan ti pagyanam hangka makasder agyang kajiruar ke taw-tawa mo ilakin ruangan hangka makasirip iso nga sinapa kaaddaman di jay joy addaman di jay ragsak addaman di jay sabsabali nga espiritu na nga umukuok mo ti umukuok go nakaturog kay sa umukuok sa mo taturog yon. Adaman na jay espiritu na nga umukuok nga sabsabali nga rin na. Iso nga tatay agtukar, kasla ay wanggayam. Kasla man nakabaybayag day dinaudi a Christmas kumadaya kasla natikag ti Christmas na nga nagbayag apay nga tatalaeng kung kuna jiri nagtatay. Kala jiri nakakasla daytay kasla nakabaybayag nga inuray. Ngam tatakakabsat, dahil panagsagsaga tayo, siyam nga parbangon, siyam nga aldaw, nga panagsagsaga tayo, iti panakaipas nga iti Mesias. Anya dagiti pakarikutan tayo. Anya dagiti pakabisyan tayo. Nga po dagiti agpos mo dagiti pumarokya mo taka apo gararamid da kano ti Christmas tree kada bilin-bilin nga kaslamo balay mo ti nga kamupay no nya dagita pagkukontesan da kano Diyos ko manukan ti premyo na kung kuna da ti pakarikutan da Diyos ko kung kuna angarod ka nya mo ta Christmas tree yo kaslala aramid ti taga kumbento panong palbilin sa mo ikontes. Kaanya di pakarikutan tayo, anya dagitay anya dagitay pakabisyan tayo no pakaburiburan ti panunot tayo para ti panagsagsagana. Anya dagitay anya dagitay priorities.
Number one, aging gana itilas. Anya dagiti pakabuungan ti ulo tayo para iti panagsagsagana iti dayta nga yaay na. Kiso nga rod nga dayto kada tayo iti na Kristyanuan nga panagbiag tayo kada dayto panagmismisa tayo nobnobena misa nga rod kararag tapno na may mayat di isa sangbay na. Tapno na tartaros di isa sangbay na. Iso garod nga agsakripisyo tayo. Iso nga rod nga tatag rumormanan dagiti katoliko laeng iti aginaldo haan. Nagdawdag iti kakasya, isa dalo rumor no aginaldo ken simana. Ngam no deja in between, kebs ata simbahan na bibibiyang da. Kaapay mat anya deja, ngamin, adaman deja kong kunay, no makumpletom ka no, anya ganaganan, magrant ka no je wish mo. Diyos ko, manutawon data nga wish mo, di mo lang masumungsang batan, babaakang kan, data pala, asawa, tikarkararagan, manutawon nga nagaginaldukan. Magrant ka no, di wish mo, haan ang dayjay laeng. Haan ang ti pakabuungan laeng, tika, tapno mapagan laeng, dayjay wish mo, nagrabaw, ang pamati dayjay. Mapangkalaang kapot at dagamin di jay wish mo, kuno awan wish mo, at da awis tay ami, api sinor ti awan ti wish namat. Sinungarot mo ti awan ti kayat na nga dawatan. Haan la, narabaw laang aday dyan nga anya naganan, pagibasaran, tapno, agsagana ka. Anya gamin ti kang runaan garod nga isagsaganaan tayo, dayay laang wish tayo. Haan narabaw day dyan nga mapamati, narabaw a relasyon kin ni Apo Diyos. Apay nga agsagsagana ka, pabarwam, isugarod nga, rambakan tayo, agbilen tayo, belen tayo, apaya, kasla reenactment day di naindaklan asagot ti Diyos kada tayo. Mano a propeta, mano nga henerasyon, mano nga dekada nga inururay da day ta Mesyas, tapno laeng umay na itanok tilubong kas may sangaari. Mano nga tawtawan nga inururay daday nga baggak ti daya nga maiyanak tapno laeng agragsak tilubong mawaya-wayaan tilubong isogarod ti rambakan tayo. Gilagipon tayo dayta immuna nga pannaka ipasngay pannaka pagasat tilubong. Isungarod nga, agragsak ka itan lobong. Kung nanangarod di kanta tayo niya. Iso di inururay dati nakabaybayag. Tatasimmangpet, tatalagipin tayo, day di kabayag da nga nagururay, day di ragsak, day di maipas ngayon ti Mesyas. Day di rambakan tayo. Kadi di tarigagay da nga umay ti mangisalakan, imay nga ruden. Isugarod nga ilagip tayo. Kitata, agsagsaga na tayo dahi ta pa nagrambak. No nagado ti jubilee tayo, jubilee year. Mano nga tawon, 75 years nga kasla Ars Diocese ti Nueva Segovia, rambakan tayo, dahi ti greatest jubilee, ti pan nakaipas ngay ti Mesyas. Kakas ano ti pan nangrambak tayo? Adumat ado nakagatang ti regalo na, naka-order iji parcel na, no, para regalo na no Christmas. Ado nakasagana mo ten, diyan mo nagastupay dagiti daddo matabon bonus dan, naglako kay Eric yun Nagado di kayat tayo, one material things, sagsagot, silsilaw, contest ti Christmas tree nga kaslamag Christmas tree ti ansisit, dagiti nagkitaan yung tudta ni kasla balay ti ansisit ta sangos simbaan ta, kala na tuon nga bunbunton dagiti nagbabatit nga Christmas tree dat at katawa ak di kalmang kasla aramid ti ansisit dagiti aramid dala babaan nyo latamutten pagustuhan nyon. Kadagiti un mabalin. Makatulong dagito nga mangipalagip dayta na indaklan nga jubilee pan nakaipasngay. Ngamaan niya ti kapintasan nga rod nga panangilagip. Anya ti kapintasan nga panagsagana. Agnobnobena ka. Iyas asideg mo jiri nam kini Apo Jesus. Ri na ti kaadana iti espiritu ti Paskwa. Di pusom kemanananam mo nga agkadkadwa kayo lata na asideg ti ri nam kengkwana. Inton no rambakan tayo dayta nga pan nakaipasngay nawaya kadi. Maikari dayta pusom nga maawagan ako luong. Amuyok ko luong. Maikari ka di nga iso timang sakroy kin ni Apo Jesus nga. Apo adupay laeng ti siit na. Apo adupay laeng ti sabit na.
Kung natay kumama inton Christmas, ako dati pa nang daldalos tayo, dati siyam nga aldaw. No mabalbalin, umay kayo agkonpesar, mapang kayo takayat yung nga padi pagkompesaran. Tapno into no maipasngay, day tapusom kumamot ti pilyan na nga, wow, nagragsak, ore no nalidom tarupa mo, no naragsak tapusom, ngamahan ang agbagay day jay mo, nagragsak ni Apo Isus tapusom ka, tarupam ko kunamlaka no natupakan ti alsong mo nga day na ganun na problema, kalaka day tay, problema amin nga problema ti lubungon nga day tay, kaslaampay iisimam. Kano adda ni Apo Isus king kaaka, isingor nga, joy to the world. Baliktad, joy to the Lord, the word has come. Anya kasano di dyan? Sisamo ti kantayo. Iso di dyan, no kas ano ti panang panagbalin na kuluong nga mangawat kini Apo Isus, si dadalos, ikarkarigatan. Ado pa ti kurang na, mabalin pa nga ikamakam. Lubong nga napakumbaba, ang sino pagtultuladan tayo nga rutata, ni Apo Santa Maria. Submission, total submission, inted na ti bagina, inted na ti kinadalos na, insagana ti Diyos isuna, ngam tinaderan na ti kinadalos na ababai. Iso nga isikog na nadalos. Kada tayo kasumangbay ti Mesias, iti may sa akulloong anadalos. Si sasagana tapusom nga mangpasangbay, si sasagana tapusom nga sumang mangawat, maikari nga panyanaganan, pagiddaan na, mga pupuking kuana. Narigat mo Apo, hanak mo nga nadalot, hanak mo nga perpekto, hanak mo managkararagwan, awan nga ron ti perpekto. Ti perpekto kanya na, di si papakumbaba nga mangawat, si papakumbaba nga agbabawi, tapno madalusan. Taawan ti makapudpud no, at daya makapudpud no mo no, kala ko madatayo ko ma, nga po ti panagkit-kita ti lubong tata, Diyos ko kabukbuteng. Kasla ka lang makiko beauty contest nga, pasig nga judges, piyapay di judges, tadda pagibasaran na ti puntos na, ngamda kita pa nagmata ti daduma, apo kaslala judges, amin ti lubong mo, kala dati ko mahus-hus gaan da ka. Awan at maikarino kas ti panagkit-kita. Awan at tinadalos ngam ti imatang ni Apo Diyos, maikaritay amin. Uray na kapsot, uray no naiwawa a puso, uray na iwawa a kararwa ti kayat ni Apo Diyos, nagpakumbaba ka, agsubli ka kingkwana. Iso nga maya latamot, adagitay katoliko no ami sa Aguinaldo, tadalatam gundaway da nga agsubli. Di mo ti kayat ni Apo Diyos. Tapno day tayo, di pusom nga, kunanang, ibilbilang mo nga nakapsot, di pusom nga ibilbilang mo nga narugit, di pusom nga ibilbilang mo nga naiwawa, napintas latamot, nga isublitay nga rod king kuana, tapno maikari nga madalusan, iti grasya na, iti panulong na madalusan, tapno na maikari nga sumangbayan na, di kulloong na, kadagiti sakripisyo tayo. Ado a sakripisyo. Ado nga ited tayo nga gundaway nga panagkarkararag. Naunday a panawon nga panagkararag. Aging gati isasangbay na. Nadalos to ka din, nga sumangbayan na. Maikarinto ka din, nga paglasudan na. Maawagan to ka din, nga pagtaengan na. Kano addad ta ni Apo Isus tapuso mo na kaan niya pa ilati pakariribukam. Nadda ni Apo Isus king kan akin niya pa ilati problemam. Nadda ni Apo Isus king kan akaapay hamong kapay lang nga guminawa day nga puso. Ala tata nangirugi tayo, tata nga isasangbay ay saganaan tayo ti isasangbay ti Mesias, ti Great Jubilee nga kuna tayo, kadadakgalan nga hubileyo, daytoy pan nakaipasngay na ramrambakan tayo nga tinawen. Kada epekto na kanya tayon, ada nagnaan na kanya tayon. Simmayaat di biyag tayon, hana nga simmayaat nga bima nang wano anyaman, makatulong latamo day taa, ngam simmayaat ka din nga simmanto tayo, imasidag tayo ken Kristo. Imaginan nyo, sika, di pamilyam, di gimong mo, mariri nada ka di nga sika ket kulloong, nga mangsapsap puyot ken Kristo, mariri nada ka di nga sika ket kulloong nga mangililili. Naunday ka, maikari ka di nga naunday titurog na gaputa sika dinalusam sinaganaam. Ngala dahi ti sakripisyo tayo kakabsat dawaten tayo ti panulong tinasantuan nga ina tayo ni Apo Santa Maria. Isumot ti pagtuladan tayo para kanya na daytoy.
Insagana na ti dalan, insagana ni Juan, insagana mo't ni ti Diyos ni Apo Santa Maria, tapno mga pupo, tinadalos nga tiyan na, ti mangsa roy, ti maladaga, kano maawat tayo dahi ti kakabsat, maikarimot kanya nga ti rumbang aramiden tayo, ikarigatan ti agbyag, ikarigatan ti sumurot, iti pagayatan na, kamaudyanan na, ti panangitid latta no niya ti plano ti Diyos kada tayo. Ni Apo Santa Maria, narigat di plano ti Diyos king kuana. Ngam, adda kanya na ti kinapakumbaba, adda kanya na ti panangitid ti bagi, numampay narigat at ti makapudno, mabalin tayo mga itid, di pakumbaba kin bagi tayo king kuana. Ala, agkararag tayo, agsakripisyo tayo, dalusan tayo, agtalag tayo iti pagayatan ti Diyos kada tayo. Kararaga sa pasap, iti naragsak apanang namnama tayo iti yaay ti Apo intay agdawat ti ayat ken kaasina iso nga immay tapno lokatan na ti ruangan ti langit anarepkan iti basol kalpasan iti tunggal kararag ko na tayo Apo tarabayen na kami bayat ti panagsagsaga nami. Agpaay ti Santa Iglesia ti sangalubungan, tap nagtultuloy latta tinaanep, naregta, ken naayat a panagserbida, kas panagsagsagana ti yaay ni Apo Jesus a mangisalakan. Kumararag tayo. Apo tarabayan na kami bayat ti panagsagsaga nami. Agpaay kadagiti adday ti turay ti gobyerno, tapno kagumaan da ngay trabaho ti panakapatalinaed ti kapya, kas panagsagsagana ti yaay ti ari ti kapya. Kumararag tayo. Apo tarabayan na kami bayat ti panagsagsaga. Agpaay kadagiti napanglaw ken nakakaasi ditoy abiyag. Tapno saan da kuma mapukawan tinamnama ken pamati at ti Dios ay ayaten ken tulungan na dagiti amin at tao. Kumararag tayo. Apo tarabayan na kami bayat ti panagsagsaga. Agpaay ti tunggal maysa kada tayo, tapno napasnek kumalatta ti panagkararag, ken panangtungpal tayo, kadagiti pagrebengen tayo, iti familia, ken kagimungan tayo. Kumararag tayo. Apo sagana na kami bayat. Agpaay kadagiti pimusayen nakakabsat tayo, sapay kuma tamagunuddan tegnanayon abiyag, iti sidong ti Apo, babaen kadagiti nasantuan a misa ngagpaay kadakwada. Kumararag tayo. Apo tarabayan na kami bayat ti panagsagsaga. Agulimat tayon tayo matdawatin dagiti bukod tayo apanggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Tayo mati karkararagan dagiti kakabsat tayo di mawat titulong tayo amay karkararag kadakwada. Kumararag tayo. Apo tarabayan na kami bayat ti panagsagsagana nami o Diyos amakin na marswa kada kami sikati kamang ken salaknib mi kadagiti amin arigrigat ken panubok ti biag. Tulungan na kami amang isagana kadagiti puso ken nakem mi iti yaay mo. Dawatin mi dagitoy gapumetlaeng ken Kristo nga Apo mi. Bendisyonam o Apo, daytoy daton mi. Itinagan ni Jesus, isagot mi ken ka. Di Santa
idaton miken ka, denggem kadapo araraw miken ka, amin nga aramid mi ken gungunay. Maidaton nga ayat ken ka Diyos apo, di Santa Misa idaton miken ka, denggem kadapo araraw miken ka. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ti Apo awaten na kumadagiti daton kadagita imam, Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet a pagimbagan tayo ken di kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo ti Espiritu Santo pinasanto na unay ninaenggasatan a Birhen Maria, ipaay mo kadi, tapasantuen na met dagitoy idaton mi iti altar mo, gapo ken Kristo nga Apo mi. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Hasta kumalukin ka. Itag-ayo dagita puspuso yo. Handatan sa tag-ay ti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May karigit rumbeng. Pudno unay amay karigat rumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi. Iso nga impadto dagiti amin na propetas, sinikog ni Birhen Maria iti mangnibinibi nga ayat. Ni Juan Bautista in waragawag na nga si dagtiya aynan, sana impatuldo idi nga addan. Katimet laeng anak mo ti mangipaay, ada kami agraragsak kami amang pasangbay. Iti misteryo ti innapan na kaipasngay, tapno masangpetan na kami nga agkarkararag asiriridam. Ket dagiti pakaitantanukan na ti inkam ramrambakan. Nganan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles ken kadagiti amin nga ehersito ti langit ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin apaswan. Ti langit ken dagan hapno iti pakaidayawan. Sana, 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 sana iti kangatwan. Sana, Hosanna, Hosanna, Hosanna iti kangatwan. Manaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Sana iti kangatwan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatwan. Pudno
Ngunay Apo, abiig ka akinasanto, ket sika ti gubuayan ti amin akinasanto. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta Espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ti paay mo ida kada kami, abagi kandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy iti bagik isa mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panang rabiida nangalay ti kalis nagyaman maninken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramidan yo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami. Ken iti daytoy, akalis uminom kami. Iparangarang mi, ti papatay mo, o Apo, aging gaiti, iyaay mo. Iti ngarod pa nang ilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag, ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi Apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad Apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, ket parairayem ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay Apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi Apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to ken enggasatan na Berhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles kan dagiti amin asa santo isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga makikadwa kam to kadmet kadakwada amang itantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga Ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Hintay umararaw iti Ama, ket walwon tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami sa ilahi, madaydayaw, tinagan mo. Unteng kumati pa
pagarian, matumbal kumatinakin mo, dito'y nag-aakas sa dilangit. Item kadakam ti aldaw ditoy, ti kanin mi, ti patinayon nga aldaw pakawanem, dagiti basbasul mi, kasmet kuma, iti pamakawan mi, kadagiti met nakabasol kada kami. Di na kami baybayan nga umanugo, iti sulhiso keti salakan naka, iti dakes. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti pannulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng ti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi kan iti yaay ni Hesus Kristo anang isalakan kada kami. Takukuam ti turay, ti panakabalin kendayaw, iti agnanayon na din tuwag sarday. O Apo mi Hesus Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya ngaggapukan niyak, titad ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mitimingmingam, no di kat ti pamati ti iglasyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi kan kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbiag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumagit. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin, kapya. Kordero ti Diyos ang mangikat, kadagiti basbasulti sa nalubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, mga asika kada kami. Kordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasulti sa ngalubungan, itdem kada kamti kapya, itdem ti kapya. Adtoy ni Apo Hesus, ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana.
Apo, jak may karingaw, may kakanyak. Nanti may salay nga sa mapaimbag tontoy kararo. O Apo Jesus, sumay ka. Dito'y puso kang naed ka. Ikutam tuy biyak kukin kararwa. Tapno diak to may sinaken ka. Iturong nakadwa po. Tarabaye maladay tuy numo. Tapno ag serbiya ka si pupudno. Aging gatong palto'y biyag ko. Tati ayat mo, iso Apo ti biyag ko. Eti asim, iso Apo ti kiret ko. Eti bilin mo, iso Apo ti bagnos ko. Nagturong kinapudno. Tati ayat mo, iso Apo ti biyag ko. Keti asim, iso Apo ti kiret ko. Keti bilin mo, iso Apo ti bagnos ko. Nagturong kinapudno. Silaw ang maputo'y panunod ko. Pakirdem ka dito'y nakem ko. Biyage mapuday to'y kinakurapay ko. Titalek ko ken kay datun ko. Iyawat ko ken katiyamin ko. Usarem kada puto'y adipen mo. Isurom ngagbiag itilinteg mo. Kinagtalek laeng ken ka o Apo. Tati ayat mo, iso Apo ti biyag ko. Keti asim, iso Apo ti kiret ko. Keti bilin mo, iso Apo ti bagnos ko. Nagturong kinapudno. Tati ayat mo, iso Apo ti biyag ko. Keti asim, iso Apo ti kiret ko. Keti bilin mo, iso Apo ti bagnos ko. Nagturong kinapudno. O Apo Jesus, sumay ka.
to'y puso kag naed ka. Ikutam to'y biyag kukin kararwag, tapno diyak to may sinaken ka. Iturong nakadua po, tarabae maladay to'y numo. Tapno agserbiya ka si pupudno, aging gatungpal to'y biyag ko. Kumararag tayo. Apo a Diyos mi, daydayawin mi asipapasnek ti ina ti anak mo, sapay kumata dagiti sakramento nga inawat mi, iparangarang dati panangaasim, tapno da kami amang ilagip asipapasnek kinenggasatan a Birhen Maria, mairagpat kami, iti agnanayon apan nakaisalakan, gapo ken Apo Meso Kristong anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Bendisyonan na kayo, ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasin ti na Santuan a Misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Yaman tayo ti Diyos. O inami ama ng asi, sipot ka nga daten nami, tinggim dagitoy kararagni, ibabait na kam kadi. Uwi nami nga instrumento, uwi nami manupot nga po, awatem dagitoy asagot, simbahan miyanan mo. Sabsabong nga nagpay dumabanglo, mabaen ti grasya, nagurusing nagtubo. Rosa sa sinyal ti ayat mo, isot pinitbit ni Juan Diego. Ladawang manay maldit titilma, o naindaklan gayna, sikat tila dawan ti parokya, agyaman kami ken ka. Ladawang manay maldit titilma, o naindaklan ngayna, sikat tila dawan ti parokya, agyaman kami ken ka.